Helo, fenyw i yw Hannah a fi'n mynd i gymryd chi trwy stretch bach neis heddi sydd yn mynd i fod yn eitha caredig ac ymlaciedig i'r corff. Peidiwch a gwthio'ch hun yn rhy galed, cymerwch e yn ofalus, edrychwch ar ôl eich corff chi. Okay, so, ni'n mynd i ddechrau gan jyst ystod ar y mat. Allwch chi ddefnyddio mat neu tywel neu mae'r llawr rhyw fath o garped yn iawn hefyd. Felly, steddwch gyda'r coesau o flaen, coes chwith neu pa bynnag ffordd sydd yn gyfforddus. Allwch chi gael llyged os mae hwnna'n teimlo'n naturiol i chi, neu allwch chi aros gyda fi a cadw'r llyged ar agor. Ni'n jyst mynd i anadlu fan hyn a jyst gollwng yr sgwyddau. A mewn. A mas. Allwch chi ddechrau rolio y sgwyddau nôl. Symudiad bach eitha araf, ddim gwthio unrhyw beth gormod heddi. Da iawn. Cymwch un anadl arall, un rolio arall efo'r ysgwyddau. A ni jyst yn mynd i estyn yr lladdau yma sy'r ochr. A ni'n mynd i jyst tywallt y pwysau dros os ddim eisiau eto gwthio gormod fan hyn. Jyst yn mynd i gadlu i disgyrchiad i'r gwaith i chi. Allwch chi gael llyged os mae hwnna'n teimlo'n neis. A cynadlu. Allwch chi adael yr anadlu i fod bach mwy araf. Os mae hwnna'n teimlo'n iawn. Falle newch chi deimlo chi'n mynd bach mwy dwfn bob tro, mae hwnna'n iawn. A os mae'n ormod, allwch chi jyst ddod nôl i'r canol. Da iawn, dewch i'r canol a ni fynd i'r ochr arall. Felly mae'r llaw chwith yn mynd mas a ni jyst yn dechrau tywallt y pwysau i'r ochr. Nes ac yn ofalus. Ddim yn gwythio'n hun gormod heddi. A gynadlu mewn y mas. Falle wneith eich corff chi arwain chi yn bellach mewn i'r stretch. Falle bydde'n hapus i ni yn llymaiau. Da iawn, a gwthio nôl gyda llaw chwith nôl i'r canol. Ni'n jyst ni edrych ar ein botwm bola ni. Edrych i ganol ein bola ni. A falle bydd hwnna jyst yn arwain y cefn i gyrlio mewn i siap C. A ni'n jyst mynd i adledd y fe. Falle bydd y pelvis yn tucu tyn bach hefyd. Ni'n jyst mynd i aros fan hyn yn tyn bach. Jyst yn teimlo stretch yr cefn y gwddwg. Falle rhwng eich ysgwyddau chi, falle byddem eis lawr y cefn. Ac yn adlu mewn o mas, nes ac yn ddod yn llenwi'r ysgyfaint. Un anadl arall, ac ar y ffordd mas, ni'n mynd i rôl i lan. I le wnaethon ni ddechrau. Da iawn. Da iawn, felly y dan nesaf ni jyst yn mynd i ddod ymlaen i'n dwylo ni ac i'n penglinio ni. Mae'n ddangos i chi o'r ochr felly allwch chi weld. Felly ffeindiwch, cymwch funud bach ni, jyst ffeindio'r safle yma. Jyst gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn pwyso nôl gormod a ddim yn rhoi gormod o bwysau mewn i'r dwylo chwaith. Rhywle yn y canol. Lle mae'r bola'n dechrau mynd tipyn bach yn engaged, ond ddim gormod.
Felly ni jyst yn mynd i adlu'r bola yna i hollol ymlacio. Mae hwnna'n mynd i effeithio'r holl gefn. Ni'n mynd i adlu hwnna i fynd i mewn i'r pen hefyd. Felly allwn ni edrych mlaen wrth i ni wneud hwn. A cariwch mlaen yn adlu nes y cwddwfn. Eto llen i'r ysgyfaint. Ac ar y ffordd mas, ni'n mynd i wneud y gwrthwyneb. Felly ni'n mynd i wthio canol y cefn i'r awyr, a mae hwnna'n mynd i effeithio ein pelfis ni yn twcio a hefyd y pen yn twcio. Yn adlwch mewn ac ar y ffordd mas, ni'n jyst yn mynd i swapio nôl i'r arch yma yn y cefn. Agorwch y gwddwg mas. Agorwch y chest. Ac y gwrthwyneb eto yn creu siap cut efo'r cefn. Da iawn, a dewch nôl i neutral. Fi jyst mynd i wneud cwpl o gylchoedd efo'n pen ni ac ein pelfis ni. Felly mae fel petai bod nhw'n cysylltu, felly ni jyst mynd i ddychmygu bod nhw'n cysylltu a bod ni'n wneud ddoi cylch mawr fel hyn. Ac os mae hwn bach yn ormod i'r cefn, allwch chi fynd nôl i wneud be oeddwn i'n wneud cyn. Da iawn chi, ac ewch yr ochr arall hefyd, gwnewch yn siŵr bod chi'n wneud y ddwy ffordd. Felly fi di wneud tua tri bob ochr, jyst i fod yn dig. Gwnewch chi teimlo stretch yn y gwddwg. Yn y cefn, pob math o lefydd. Dewch nôl i wneud traw, a dewch chi eistedd ar eich traed chi fel hyn, efo'ch dwylo'r ymestyn o flaen chi. Allwch chi roi eich pen chi yn y llawr, os mae'n arang y ffordd, allwch chi edrych i'r ochr. Ac eto, nadlu nes ac yn ddwm fan hyn, llenwi'r ysgyfaint. Ac os ydych chi eisiau teimlo ymestyn bach mwy dwfn, allwch chi jyst gerdded eich bysedd chi yn bellach i ffwrdd. Yna chi deimlo stretch, lot mwy dwfn yn yr ysgwyddau ac yn y cesail hefyd. Cerddwch eich dwylo chi i'r ochr dde. Yna chi deimlo stretch mawr ar ochr eich corff chi. A cymrwch rhyw ddwy anadl mawr fan hyn. A nôl i'r canol. Jyst gwnewch yn siŵr bod chi'n ymestyn eich dwylo chi mor bell i ffwrdd â phosib. Fi'n mynd i fynd i'r ochr chwith. Lyfli, da iawn. Dewch eich dwylo chi nôl i'r canol. Yn i mlaen i'n penglynu ni a'n dwylo ni, cyrliwch eich traed chi o dan a gwthiwch y pen ôl i mewn i'r awyr, i mewn i'n yoga be maen nhw'n galw'n downward dog. Felly ni'n really meddwl am y pelfis yn mor uchel a phosib yn yr awyr. Ni'n trio meddwl am gefn neu syth. A ni'n mynd i deimlo stretch eitha dwys y cefn ein coesau ni. Os mae'n rhy dwys i chi, allwch chi jyst blygu'r penglynu tym bach, a mae hwnna'n helpu lot. Ni'n mynd i gymryd pedwar anadl rili neis ac yn ddwfn fan hyn. Joio'r stretch. Mewn trwy trwy'n a mas trwy'r cig. Da iawn, allwch chi godi'r ochr dde.
os oes gennych chi led tu ôl chi, allwch chi godi'r ochr dde lan i'r awyr. Os mae hwn yn rhy ddwys i chi, allwch chi jyst roi'r troed nôl ar y llawr. Mae hwnna'n ffain. Jyst un arall neis ac yn ddwm fan hyn. A lawr. Ag y goes arall i mewn i'r awyr. Un arall neis ddwm fan hyn. Ag i lawr. Mi ddod mewn i'r plank o fan hyn. A jyst gollwng i pelfis ni'r llawr, allwch chi ddatgyrlio'r troed fyna, allwch chi jyst aros fan hyn. Agor y chest mas, edrych mor bell lan i'r awyr, a chi'n gallu heb wthio'r corff yn ymodol. Sgwydda lawr, a ni'n gwthio trwy'r dwylo. Alla bydd rhaid wiglo tu mach i ffeindio'r safle cywir fan hyn. Ah, cynadwch mewn y math. Os mae edrych mewn i tôn o'r bod, ydych chi wastad jyst cadw'r pen yn rhydd hwnnw. Da iawn. Dewch nôl mlaen i'ch dwylo chi. Nôl mewn i'r dam y dom. A ddol fan hyn, mi jyst mynd i gerdded mewn yn really araf gan deimlo stretch ar cefn ein coesau ni. Yr holl ffordd i dop y mat. A ni'n mynd i aros fan hyn. Am dim bach. Eto, os mae'n rhy fwys, jyst plygwch eich coesau, dim isio nhw fod yn syth o gwbl, mae hwnna'n ffain. Gadwch i'ch pen chi i jyst hongio fyna, os chi'n gallu. A os mae hwn yn eitha hawdd i chi, allwch chi wastad rhoi eich dwylo chi fel hyn ac jyst dechrau ymestyn nôl tu ôl chi. Neu eto yn hollol ffain jyst i gadw nhw o flaen chi. Siwch meddwl am y chest yn dod i'r cliniau. Jyst gadwch chi'r pwysau jyst i gwmpo lawr, dysgyrchen ti gymryd droso, hongio droso eich coesau chi, hongio'r pen. A ni jyst mynd i edrych lawn o flaen ni, jyst am eiliad bach, a ni jyst mynd i ddod lawr pen ôl i'r traed, a ni actually jyst mynd i ista lawr. Fa hyn, a gadlu'r cefn i roli lawr, holl ffordd lawr y mat. Allwch chi droi eich dwylo chi lan i'r awyr, a canwch chi'n adl mawr dwm fan hyn. Dewch eich goes de chi i'r chest. Jyst mynd i roi cwtch bach y fefnyn. Os ydych chi moyn, allwch chi gymryd e dros ochr arall y corff. Mae'n teimlo stretch yn y cefn hefyd. A ddod mawr mewn y mas. A dewch fe nôl. A ni'n mynd i wneud yr ochr arall. Felly swapiwch y coes o gwmpas. Pa fyna goes chi'n ei defnyddio, gwneudwch y coes arall. Cwtch i'r chest, yn adlu neis ac yn ddwfn, yn lacio. Just checiwch bod dim unrhyw tensiwn yn eich gwddwg chi chwaith. Ac eto, os chi'n moyn, allwch chi gymryd y coes draw i ochr arall y mat, dros y goes arall. Neu allwch chi aros llawydd i chi, lle bynnag sydd yn gyfforddus i chi. Fe bynnag sy'n teimlo'n dda. Un anadol
nice dog yn arall a wedyn ewn ni nôl i'r canol. Arwch y goes lawr i'r llaw. Felly teimlwch yn nes ag yn hir fan hyn. Yn fflat i'r llawr. Dwylo'n gwneb i'r awyr. Jyst gwnewch sgan o dop y pen, yr holl ffordd lawr. I'r gyn, gwddwg, chest, sgwydde, jyst yn checio bod popeth yn really ymlacio mewn i'r llawr, yn sifo mewn i'r llawr. Un penelyn, ola, pelfis, sganio nawr lawr y corff, dwylo, clyniau, pengliniau, ffigyrnau, yr holl ffordd lawr i'r traed. Gyda'r un anodol olaf yna, ni jyst yn mynd i gwpla y sesiwn, gobeithio chi wedi joio. Joiwch gweddill eich diwrnod chi, be bynnag chi'n neud.